Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Бэдаущ политикэ ӏуэхузехьэ, Урысейм щӏыхь зиӏэ и ухуакӏуэ Уэз Анатолий дыгъуасэ игъэлъэпӏащ и илъэс ищӏыр. Къэрал щӏэгъэкъуэныгъэкӏэ уней хъызмэтым щызэфӏах ӏуэхухэри иджырей зэманым куэд хъуащ. Апхуэдэщ жыг хадэ гъэкӏынри. Черкесск къалэм и лъэсырызекӏуэ губгъуэхэр ухуэныр и кӏэм нос, иджыпстукӏэ ар 90%-кӏэ къызэфӏагъэкӏащ. Къэрэшей-Шэрджэс бэдаущ палатэм и деж ӏэнэ хъурейм экспертхэр щыхэплъащ общественнэ щӏэплъыкӏыныгъэхэр 2023 гъэм и хэхыныгъэ ӏуэхугъуэм. Абы хэтащ цӏыхухэм я хуитыныгъэм зегъэужьынымкӏэ Урысейм и Президентым и Советым и лӏыкӏуэ Брод Александр, бэдаущ организацэхэмрэ хъыбарыбэ ӏэмалхэмрэ я лэжьакӏуэхэр. Брод къыхигъэщащ Президентымрэ Къэрал Думэмрэ я хэхыныгъэхэр щӏэплъыкӏыныр иужьрей илъэсиплӏым ипэкӏэ зэрыкӏуэтар, ахэр зэӏухауэ, пэжыгъэ хэлъу, наӏуэу зэрагъэкӏуэкӏар. Къекӏуэлӏахэр ирипсэлъащ Черкесскрэ Карачаевскрэ я къалэ зэӏущӏэхэм я щӏыпӏэ самоуправленэхэм я хэхыныгъэхэр зэрагъэкӏуэкӏыным. Черкесск къалэм и лъэсырызекӏуэ гъуэгубгъухэр ухуэныр и кӏэм нос. Иджыпстукӏэ ар 90%-кӏэ къызэфӏагъэкӏащ Ленинкӏэ зэджэ уэрамым и деж. Апхуэдэ къабзэу Красноармейскэ, Советскэ, Пушкинскэ, Ворошиловэ дыхьэпӏэхэми а лэжьыгъэхэр щызэлъэщӏагъэхьэ. Иужькӏэ гъуэгубгъухэр тракӏутэнущ ятӏэ фӏыцӏэр. Зэлэжьа щӏыпӏэхэр зэщӏапхъэнкӏэжрэ ягъэкъэбзэжмэщ ӏуэхур и кӏэм нэсауэ щабжынур. Абы къинэмыщӏу къапэщылъщ иджыри Есенин и фэеплъыр здэщыт скверыр мывэ лъэгукӏэ къищӏыкӏыныр. Адэкӏэ лъэсырызекӏуэхэр щаухуэнущ Гутякуловэ уэрамымрэ набережнэмрэ я щӏыпӏитӏым. Псори зэхэту Черкесск и деж илъэситӏым и кӏуэцӏкӏэ километр 7.5 лъэс здызекӏуэ гъуэгуу зэрагъэзэхуэжащ. Къэрэшей-Шэрджэсым фӏыщӏэу хуищӏам папщӏэ орден лъапӏэр япэу зыхуагъэфэщахэм ящыщ Урысейм щӏыхь зиӏэ и ухуакӏуэ Уэз Анатолий мы махуэхэм и ныбжьыр ирикъуащ илъэс ищӏ. Ди хэгъуэгум и цӏыху цӏэрыӏуэм, ӏэщӏагъэлӏ къызэрымыкӏуэм, адыгэлӏ щыпкъэм и лэжьыгъэмрэ и гъащӏэмрэ дриплъэжыну лъэкӏыныгъэ дгъуэтащ. Феплъ адэкӏэ. Новочеркасскэ политехническэ институт цӏэрыӏуэр къызэриухыу, Уэз Анатолий пэрыуват фӏэкъабылу зыӏэригъэхьа ухуакӏуэ ӏэщӏагъэм. Адэкӏэ комсомолымкӏэ Хьэбэз райкомым и япэ секретарь ӏэнатӏэр къыхуагъэфащэ, щытащ Къэрэшей-Шэрджэс автономнэ областым КПСС-мкӏэ обкомым щэн-къэщэхуныр здызэрагъэзахуэ отделым, иужькӏэ областым и профсоюзхэм я советым я унафэщӏу, партымкӏэ горкомым, Адыгэ-Хьэблэ райисполкомым и председателу. Дэнэ щымылэжьами, Анатолий ӏэщӏагъэлӏ, унафэщӏ емызэшыжу зыкъигъэлъэгъуащ. Здэлэжьа сыт хуэдэ къулыкъури хьэкъыпӏэкӏэ иригъэфӏэкӏуащ. Къинэмыщӏауэ, пщэрылъ къыхуащӏа республикэм и правительствэм и ӏэтащхьэ ӏэнатӏэ мытыншыр техуащ къэралымкӏи республикэмкӏи нэхъ зэман хьэлъэхэм ящыщ зы зэхъуэкӏыныгъэм и лъэхъэнэм. Апщыгъуэм социально-экономическэ ӏуэхугъуэхэм тегъэчынауэ елэжьурэ, Уэзым ди республикэр Ищхъэрэ Кавказым и пэрытхэм я бжыгъэм хигъэхуащ. 92-й, третий, четвертый, пятыри хыхьэу ухуейуэ щытмэ, хуабжьу хьэлъэ екӏуэкӏа предприятиеу химзаводыр, цементный заводыр, деревообрабатывающий предприятие гуэрхэр жоуэ, ахэм зыгуэрэ ялэжьу, зыгуэрэ щылажьэу къэнамэ къэнат нэхъкӏэ. Адрейуэ хъуар псорикӏи лъэлъауэ щытати, цӏыхум лэжьапӏэ гуэрэ ягъуэту, цӏыхум я бын зэрапӏыжыным мылъку гуэрэ къалэжьу гъэпсыным хуабжьу гугъу дыдехьа. Мис а зэманыр, мис апхуэдэу екӏуэкӏа хуабжьу хьэлъэу. Республикэм и щхьэхуитыныгъэр щигъэува илъэсхэм цӏыхур зэрыта щытыкӏэ гужьеигъуэр къызэнэкӏыным Уэз Анатолий зэрыхэлӏыфӏыхьар зымыцӏыхурэ фӏыщӏэ гуапэ хуэзымыщӏрэ бгъуэтынкъым. Апхуэдэ къабзэщ гъуэгущӏ къулыкъум зэрыхыхьэрэ ӏуэхур зэрыкӏуатэр. Абы и унафэм щӏэту яухуа объектхэр фӏагъ лъагэ зиӏэ теплъэкӏэ къимыкӏуэтщ, дэтхэнэри щӏэплъыкӏыныгъэ лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэм пхыкӏащ. Езы Анатолий ахэр и бын пэлъытэу ирогушхуэ, сыту жыпӏэмэ псоми елэжьащ гурэ псэрэкӏэ елӏалӏэу. Мес мост эстакада жоуэ Джыгутау щыхэткӏэ Карачаевск мост эстакада жыхуиӏэ ухуэныгъэр. Апхуэдэ ухуэныгъэ Северный Кавказым иткъым. Метрэ 175.5 мэхъу. 170.5 мэхъу. Хуабжьу ин. Первая категория, полосауэ плӏы иӏэ урикӏуэну. Тӏур зы лъэныкъуэмкӏэ, тӏур зы лъэныкъуэмкӏэ. Долговечнэм ящыщ илъэсищэм нэгъунэ щытынурэ абы гъущӏым къыхэщӏыкӏа псорикӏи. Бетонрэ гъущӏрэ нэгъуэщӏ пари щыӏэкъым. Уникальнэ жыхуаӏэм ящыщщ ар. И кӏыхьагъкӏэ, во-первых,. Зы пролет иӏэ абы 126 метрэ хъууэ, 120, 100 метрэм блэкӏа иужькӏэ уникальным хохьэ сооружениер. И лъагагъыр, опорым и лъагагъыр 30 метрэм носри, ари апхуэдэ къабзэ. Фундаментым и заложениер 15 метрэм щӏегъури, ари апхуэдэ къабзэ. То есть уникальный объекту уригушхуэ хъуну, схуэдэлӏи уригушхуэ хъуну уи ӏэщӏагъэм ущыгуфӏыкӏыу къыпщӏэныну хуабжьу фэ тетщ, пщӏэ иӏэщ. 99-й годым щыщӏэддзам щыгъуэ хуабжьу хьэлъэ ди ӏуэхур. Зы гъуэгу тэрэз диӏэтэкъым. Гъуэгухэр псори зэхэщэщат, ахэри-тӏэ дэнэ къикӏынут а зэманым тхузэфӏэкӏыр. Мис 99-й годым щӏэддзэри самостоятельное управление щӏэуэ дыщаухуэм щыгъуэ прямой выход Москва диӏэти, мис а прямой выходым тхузэфӏэкӏэ къэдгъэнакъым использовать тщӏа. Икӏи мис ди гъуэгухэр зэрыхъуар фолъагъу. Домбай кӏуэ гъуэгур хуабжьу фӏыщ. Ставрополь кӏуэ гъуэгур апхуэдэ къабзэ, Пятигорск кӏуэ гъуэгур апхуэдэ къабзэ. Тӏэкӏу нэхъ кӏаӏуэу диӏэр иджысту Къумыщ къуажэм щыщӏэдзауэ Зеленчукскэ ухэкӏыху нэхъ кӏаӏуэу диӏэ километрэ 90-пщӏы хъууи. Мис абы иджысту щӏэддзэну дахэ цӏыкӏу модэу делэжьэну ара. Анатолий зыпэрыта, ноби зыпэрыт ӏуэхугъуэм дэтхэнэми нэгъэсауэ цӏыхугъэ хэлъу, и псалъэр игъэпэжу, зэпӏэзэрытущ зэращӏэр. Абы сыт щыгъуи увыпӏэшхуэ хуегъэув адыгагъэм. ӏэнатӏэшхуэхэр иӏыгъыу лэжьами, ар зэикӏ зыщигъэгъупщакъым, уеблэмэ ар нобэ нэхъ зытегузэвыхь ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэщ. Адыгэм нэхъ щэн дахэрэ адыгэм нэхъ порядок тэрэзрэ бгъуэтыну щыткъым мирым дей иджысту Россием щыгъэтыжауэ. Кавказыр зэрыщытуи мис апхуэдэ пример сыту жыпӏэмэ, Кавказым и гъэсэкӏэр зытеухуар ара. Адыгэ хабзэмрэ адыгэ нэмысымрэ и курыкупсэм итщ Кавказ гъэсэкӏэм. Мис абы тегъэсыкӏын хуей, мис абыкӏэ гъэсэн хуей ди сабийхэр. Адыгэ хабзэмрэ адыгэ нэмысымрэ. И щхьэм пщӏэ хуищӏыжу гъэсэн хуей ди сабийр. И щхьэм пщӏэ хуимыщӏыжмэ, ди сабийм зыми пщӏэ къыхуищӏынукъым. Уэз Анатолий зыщигъэгъупщэкъым унагъуэм хуищӏын хуей гулъытэри. Абы бынищым иригъэгъуэтащ щӏэныгъэ ин, уеблэмэ доктор цӏэ лъапӏэхэр зыӏэрагъэхьащ Фатимэрэ Аслъэнрэ. Мадини врач ӏэзэщ. Абыхэм къащӏэхъуахэми ялъоӏэс дадэ и щӏэныгъэри, гъэсэныгъэри, и хуабагъэри. Дэтхэнэми я ехъулӏэныгъэхэм ирогушхуэ, икӏи ахэр сыт щыгъуи адэм, адэшхуэм и чэнджэщым щӏодэӏу. Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, абы иужь ди нэтыным къыпытщэжынущ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Высшая школа дизайна и архитектуры Пятигорского государственного университета – это уникальное творческое подразделение многоуровневого характера. Здесь реализуются все уровни обучения: среднее профессиональное образование, специальность графический дизайнер, бакалавриат, где подготовка осуществляется по таким востребованным направлениям и профилям, как дизайн среды, архитектурное проектирование, коммуникативный дизайн, арт-технологии декоративно-прикладного искусства, педагогическое образование в области изобразительного искусства и английского языка, а также магистратура, дизайн архитектурной среды. Обучение ведут признанные мастера, ведущие дизайнеры, архитекторы, скульпторы и художники, готовые делиться своим богатым опытом и знаниями. Поступай правильно, поступай в ПГУ. В Карачаево-Черкесском онкологическом диспансере состоит на учете 330 жителей региона, больных колоректальным раком. Коварство рака в том, что поначалу опухоль в толстой или прямой кишке у большинства людей не вызывает никаких симптомов. Выявление колоректального рака на начальных стадиях существенно облегчает лечение, сохраняет жизнь и здоровье. Для людей старше 40 лет в программу диспансеризации включены специальные методы исследования, которые выявляют рак на ранней стадии, а также полипы, являющиеся предраковым заболеванием. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссеров, операторов, обозревателей газет и репортеров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдет с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.щитдефисроссии.рус. Тхьэмахуэ кӏуам хьэлъэу сымэджа нэужь дунейм ехыжащ адыгэ лъэпкъым псэ хьэлэлрэ гу къабзэрэкӏэ бгъэдэта лъэпкъым и тхыдэм теухуа тхылъхэм я автор адыгэхэм я нэхъыжь хасэм хэта Даур Мусэ. Мусэ и щӏэныгъэкӏэ ущӏэупщӏэмэ, зыхуеджар филологиерат, ауэ тхыдэмкӏэ къэлъытэгъуейуэ щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлът. Адыгэ лъэпкъым зэщӏэхъееныгъэм жыджэру хуэлэжьа Даур Мусэ и фэеплъым теухуа псалъэр къеӏуатэр ди корреспондент Къардэн Заремэ. Иужьрей илъэс щэщӏым къриубыдэу Адыгэ Хасэм и лэжьыгъэм, адыгэхэм я зэхыхьэшхуэ е щыгъуэ махуэ жыпӏэми, Даур Мусэ зыдомылъагъун щыӏэтэкъым. Апхуэдизымкӏэ абы и деж тегъэщӏапӏэ щагъуэтти. Мис апхуэдэу адыгэ жыпӏэмэ хуабжьу псэрэ гурэкӏэ лъэпкъ ӏуэхум бгъэдэт щӏалэу зэрыщытам псоми гу лъатэрт. Къуажэкӏи лъэпкъкӏи хуабжьу дигу къеуа, сыту жыпӏэмэ Мусэ цӏыхушхуэт дэ ди дежкӏэ. Псэемыблэжу куэдрэ хасэм хэта, хасэ ӏэтащхьэу щыта мис районым дейм, хасэ зэригъакӏуэ Адыгэ Хасэм и лъэпкъым хуабжьу хуэлэжьа. Мыр къуажэ къудейкъым, нтӏэ езым и лъэпкъ къудейкъым зыфӏэкӏуэдар, мыр адыгэра зыфӏэкӏуэдар, сыту жыпӏэмэ хуабжьу лъэщт, и акъылкӏэ лъэщт, адыгэ историем фӏыуэ хицӏыхукӏт. Тхыгъэ куэди иӏэ, тхыгъэ куэди иӏэ адыгэхэм щхьэкӏэ нэхъ дэ къуажэм нэхъ фэеплъу къытхуигъэнар Хьэбэз къуажэм унагъуэцӏэхэр къыздикӏар, мыдей къызэрыкӏуахэр, зэрызэфӏэувахэр, лъэпкъхэр зэрызэфӏэувахэм тетхыхьауэ щыта, тхылъ игъэхьэзырауэ щыта. Ар хуабжьу дигу ирихьа, хуабжьу икӏи тхылъ дахэ, тхылъ ӏущу тха. Зэрыжысӏащи, зэрыкъуажэу дигу къеуа, абы пэмыщӏыжауэ езы Мусэ хуабжьу акъыл жану щытт, псомкӏи гу лъитэт. Адыгэ Хасэ газетыр илъэс бжыгъэкӏэ зэригъэкӏуа, ӏущыгъэ куэд щитха, дауэ щымытами лъэпкъым хуэлэжьа. Еджэри къуажэм къэкӏуэж, къыдыхьэжри, мы ди хэгъуэгум къыдыхьэжри лъэпкъым хуэлэжьа, хуабжьу псэемыблэжу и къару къызэрихькӏэ, мис нобэ къыздэсми тӏэкӏу сымаджэ щыхъуам щыгъуи сеупщӏти сыкъыдэкӏыжыну, псори хьэлэмэт хъуну жиӏэурэ езыри ауэдэу щыта. Я нэхъ лӏыхъужьри адыгэ гущэщ къызэрытэджыкӏар, Муси и лъахэр Хьэбэз щӏыгурти, мыбдеж щигъэкӏуат и сабиигъуэр, и еджэгъуэр. Адрей илэжьахэм нэмыщӏу, фразеологизмэхэм я адыгэ-урыс словарь тхын иухри тхылъ тедзапӏэм яритат, ауэ ар къыдигъэкӏын хущӏэмыхьэу дунейм ехыжащ. Курыт еджапӏэр къиуха нэужь Пятигорск дэт институт иностранных языков жыхуиӏэм немыцэ-английскэ факультетыр къиуха, егъэджакӏуэуи Елбыргъэн лэжьа, школа-интернат Хьэбэз дэтым лэжьа, атӏанэ Абы щыщӏэдзауэ адыгэ хэкум, Кавказ зауэм тепсэлъыхьу, хуабжьу фӏэгъэщӏэгъуэну, и гур хуэузу адыгэ цӏыхухэм щхьэкӏэ хуабжьу тхыгъэ куэд иӏэт. Абхъазым къикӏыу къыдыхьахэм, къэкӏуахэм лӏыхэм я нэпс къежэхыурэ къыдыхьахэ. Апхуэдэ лӏыгъэ зыхэта куэд ди щӏыналъэм щыӏакъым, щызэуакъым, жари. Ди гуапэт. Дунейм тетыхукӏэ уи цӏэр дахэу жаӏауэ, дунейм уехыжа нэужь апхуэдэу уи цӏэр дахэу жаӏамэ, умылӏатӏэ, умылӏа пэлъытэщ, куэд и уасэщ. Абхъазым къыщежьэм зауэшхуэр и быныр къытхуигъанэри кӏуа зэуэну. Лӏыгъэ иӏэуи щыӏа. Хуабжьу щхьэи пщӏэи къыхуащӏа си дэлъхум щыӏэхукӏэ абдежым адыгэми я цӏэри игъэӏуа. Зауэ нэужьым икӏи лэжьа Министерствэ обороным. Сыт щыгъуи щхьэи пщӏэ иӏэу си дэлъхур щыӏа. Аслан Георгиевич Бжание къигъэкӏуа нэрыбгищ. Фыкӏуи фыщӏэупщӏэ, мыхуэдэу лӏыгъэ зиӏауэ къыдэзэуауэ къыдгъуэта щӏалэм, жери. Первый президент Ардзинбэ къэпсалъэу День Победы гуэрым жиӏа. Как можно забыть подвиг таких черкесов, как Муса Дауров, жиӏэти, си дэлъхум и цӏэр псом япэ жиӏэт. Гъащӏэм иӏэщ апхуэдэ хьэл, цӏыхум и махуэ бжыгъэр иухамэ и дунейр ихъуэжу. Арат зэриухари адыгэм и къуэ пэжхэм ящыщ щхьэмыгъазэу, Абхъаз зауэм хэта лӏыгъэ хэлъу дунейм зэрытетам ещхьыркъабзэу, лӏыгъэ хэлъу уз хьэлъэр къызэринэкӏри, дуней пэжым кӏуэжащ. Тхыгъэу и ӏэдакъэм къыщӏэкӏахэри, цӏыхугъэу хэлъари фэеплъу къытхуигъэнащ, жаӏэ Даур Мусэ къэзыцӏыхуу щыта дэтхэнэми. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Агропромышленнэ комплексым федеральнэ щӏэгъэкъуэн зэригъуэтрэ къэралым и мэкъумэш хъызмэтыр хуэм-хуэмурэ зэтес мэхъуж. Дэнэкӏи щӏыгу хыфӏэдзэжахэр удзыжьым зэщӏищтэжауэ щыщыта лъэхъэнэхэр щыӏэжкъым. Яухуэр ӏэщхъуныгъэм, джэдхъуныгъэм пыщӏа комплексыщӏэхэр. Хъызмэт губгъуэхэм нэр ягъэгуфӏэ, дэнэкӏи лэжьакӏуэм и ӏэр зынэса лэжьыгъэ бэвхэм урехьэлӏэри. Къэрал щӏэгъэкъуэныгъэ уней хъызмэтым щызэфӏах ӏуэхухэри иджырей зэманым куэд хъуащ. Хьэбэздэс Жумай Рустам къуажэкӏэм и деж хапӏэщӏэ зэгуэр къиубыдауэ щытам куэд щӏакъым къызэрыӏэпхъуэжрэ. Унэ зэфӏэгъэувэным и гъусэу хадэ екӏу зехьэныр адыгэм сыт щыгъуи къыдогъуэгурыкӏуэ. Апхуэдэ зэрыщӏапӏыкӏар имыгъэгъуэщауэ Рустами и жыг хадэщӏэр таурыхъым къыхэувыкӏам ещхьу и унэ щӏыбагъым къыщызэщӏэрыуащ. Ар илъэс бжыгъэ гуэркӏэ узэӏэбэкӏыжмэ федеральнэ программэкӏэ жыг хадэхэр зыхуагъэтӏысхэм хиубыдэн и насып къихьат. Илъэс ещанэ хъуауэ уже мы садым долэжьри, хуэмурэ къыдоцӏыху. Вообще паи хэдмыщӏыкӏауэ интернетым тӏэкӏу тхэс, мокӏэ сэ сцӏыхурэ агроном ставропольскэхэм доупщӏ, Черкесск дей а подпитка сытхэр къыздэтщэхумэ, абыи зыгуэрэ къыджаӏэ. Сэ сцӏыхурэ тхьэмпэ зыгуэрэ хъумэ, Тхьэмпэр яхудохь, ядогъэлъагъури, мыра, мыра жаӏэри зыгуэрэ къыджаӏэ. Гъэщӏэгъуэну жыпӏаи. Ди адэр сэ сцӏыхурэ интернетым нэхъ хэсу хъуауэ, короче, дэ время апхуэдиз диӏэкъым, абы тхэсыну, ар нэхъ къыздэӏэпыкъуу щытщ абы и ӏуэхукӏэ, мы тщӏэныр сытхэмкӏэ. Жыг хадэм зыщигъэпсэхур щӏымахуэ закъуэращ, гъатхэр къызэрихьэу лэжьыгъэри къожьэр. Гъатхэм хомысар щӏымахуэм бгъуэтыжынукъым, аращи, Рустами и жыӏауэ, уи ӏэр якӏэрыпх мыхъуну апхуэдэщ псори, бэвагъ ухуеймэ. Гъатхэр зэрихьэу япэ обрезкэ дощӏ. Итӏанэ подпитка гуэрэхэр щӏын хуейщи, ахэр щӏыдокӏутэ. Мис мы бакышхуэ щытым дей абы псори хыдокӏутэри, ар занщӏэу езым капельнэу егъакӏуэ. Мы системэр зэрыпсэууэ а программэм хэту фхуащӏа? Тӏэ, программэм хэту тхуащӏа. Единственное, мис мы подставкэр уэ бощӏыж, ар зытетыр бакыр. А зыра. Адрейр езым къашэ. Адрей езыхэм ящӏэ псори. Нтӏэ, нтӏэ. Мыхуэдэ а мывэ столбэхэр здыхэтӏар абыкӏэ къызэрыпцӏыхур зэрыкъэрал щӏэгъэкъуэныр, пэжкъэ? Ара, профессиональнэу ящӏри. Уэ уи къарукӏэ сцӏыхукъым сэ, ну, цӏыху ищӏу. Уэ зыгуэрым ищӏынкӏи мэхъу илъэгъуауэ, ауэ дэ ди дей именно программэкӏэ ящӏахэр занщӏэу болъагъу Нтӏэ, нтӏэ, уи нэм зыкъыщӏедзэ. Мыӏэрысэ лӏэужьыгъуэхэр куэд мэхъу, мэкъумэш хъызмэтым и ӏэщӏагъэлӏхэм ди щӏыналъэм нэхъ къезэгъхэрагъэнущ къэралым и проектым хиубыдэ мы программэм хэту цӏыхухэм я уней щӏапӏэхэм я деж хухасэхэр. Гъэмахуэ жьэражьэм нэмыщӏу, нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуэми уегъэпӏейтей. Уэшхым ууэ щӏэтмэ, жыгхэри мыӏэрысэри екъутэ. Абы папщӏэ иджы къагупсысащ хъархэри. Пирамидэм хуэдэу пщӏын хуейщ, жи. Икӏэм икӏэжым мис мы и лъабжьэ гъумым хуэдэу псори столбыр гъум хъунэщи, мис мо лескэм нэс. И мыуэду кӏуэнэ, короче, захуэу мыстхэр. И лъагагъри абы фӏэбгъэкӏ хъунукъым, ара? Абы и щхьэ пыбупщӏын атӏэ. Ара зэщтыр. Мы уэм щызыхъумэ сеткэм хуэдэ уиӏэкъэ? Къэсщэхуа псори ари тетлъхьэну мурад диӏэщ. Нэгъабэрей уэм жыгми цӏапӏэу дыркъуэ трилъхьа, и езы мыӏэрысэхэри хуабжьу удын куэд игъуэта. И жыг лъабжьэ бгъэщэбэн хуей, щӏэпщӏыкӏын хуей удзым зэщӏимыщтэн щхьэ. Ахэр бгъэщэбэху и кореныр нэхъыфӏ мэхъу, ну, нэхъ зэкӏэщӏокӏ, и стволыр нэхъ гъум хъуурэ макӏуэ. Дэ тщӏэн дгъуэткъым жызыӏэу яхузэфӏэкӏыу хэлъхьэмэ, Фу, машаллахь, сэ си ӏуэхуи игъуэтыны, сэбэп гуэри къыхэкӏыны, и гъащӏэм щытетри смысл гуэрэ къигъуэтыны. Мыӏэрысейхэр къызэщӏэгъагъэмэ ещхьщ ар нысащӏэ фащэ хужьыбзэм, епэрымэр къащхьэщихрэ бжьэ цӏыкӏухэр гуфӏэжу я хъуреягъым щызэрызехьэу. Нобэкӏэ жыг сатырхэр щэхущ, ауэ я лэжьэгъуэ дыдэщ. Махуэ къэси нэхъ хьэлъэ къохъу мыӏэрысэхэр. Сэ жаным зэгуигъэхуа хъарбызым фо сыхъэ къызэрыдихым ещхьу, сыхъэр къызыдих щӏымахуэм хуэбгъэтӏылъыну, витамин зэхуэмыдэхэр зыхэз мыӏэрысэ тхъуэплъхэм щехъуапсэр щелэжь лъэхъэнэращ, щашх закъуэракъым. Сыт и уасэ, щӏым къытекӏэ уи ӏэкӏэ къэблэжьа сыт хуэдэрей лэжьыгъэри уи гуэн, уи лэгъуп иплъхьэжыныр. Къарнэ Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и илъэсищэм ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэм къадэкӏуэу ди хэгъуэгу артистхэр хэтащ Москва щыӏа зэныбжьэгъугъэм и фестивалым. Къалащхьэдэсхэм я зэфӏэкӏыр ягъэлъэгъуащ Адииху, Минги-Тау къэфакӏуэ ансамблхэмрэ къэрал филармонием и артист пэрытхэмрэ. Урысейм и къуапэ зэхуэмыдэхэм къикӏа дэтхэнэми и творческэ зэфӏэкӏыныгъэхэмкӏэ къигъэлъэгъуащ щхьэж езым и лъэпкъым и щӏэнхабзэр, гъуазджэр, хабзэр. Къафэрэ уэрэд дахащэхэмкӏэрэ гъэфэрэщӏа фестивалым лъэпкъхэр зэрызэришалӏэр, зэгурыӏуэныгъэрэ зэзэгъыныгъэрэ яку дэлъыным къызэрыхуриджэр щыхьэт техъуащ ВДНХ утыкушхуэр зыуфэбгъуауэ къекӏуэлӏа цӏыхухэм я куэдагъым. Министерствэ культурэм гу къытлъатэри, именно Адииху ансамблыр дежьэри, тыншу гъуэгу дытета, тыншу дыкӏуа, ягу къинэжынуи зыдгъэлъэгъуа. Мыдрей ди гъусэу нэкӏуахэми къэрэшейхэми щхьэж езым и хабзэ ягъэлъэгъуа, дэри адыгэм я дей къикӏкӏэ ди хабзэ дгъэлъэгъуа къафэкӏэрэ. Тхьэ игъэпсэу жысӏэну сыхуей Министерствэ культурэм дезгъэжьахэр, министр культуры Агирбэ Зураб Замирович, ари Тхьэ игъэпсэу. Мис мыуэду дэ дыкъыхилъагъукӏыу дызэригъэжьар адыгэ лъэпкъым къыхэкӏкӏэ ди ансамблыр. Апхуэдэ къабзэу мыкӏи зыкъытщӏэзыгъэкъуар ди районым щыщу Даурхэ я нысэ Анна Артуровнэ, начальник отдела культуры, ари апхуэдэ къабзэу зыкъытщӏигъэкъуа мы лъэныкъуэмкӏи ахэр Тхьэ игъэпсэу жысӏэну сыхуей. ВДНХ-м зэрагъэкӏуэкӏар уегупсысмэ лъэщу ящӏа. Куэд къекӏуэлӏа Россием щыщу региону хъуари, Россием пэмыщӏыжауэ ди щӏыналъэм и гъунэгъухэр, Азербайджан ирехъу, Казахстан ирехъу, Армение ирехъу, ахэр псори щыӏахэ. Я къэгъэлъэгъуэкӏэр щхьэж езым елъытауэ фӏыуэ зыкъагъэлъэгъуэжа. Хуабжьу дигу ирихьа я зэхэтыкӏэри сытри дыкъызэрагъэблэгъари фӏыуэ дыщагъэӏа, фэи даплъа, хуабжьу фӏыуэ тщӏа. Псоми ягу ирихьа, къыдэплъауэ хъуар ӏэгу къытхуеуэу дыкърагъэкӏыжа. Адиихум и зэфӏэкӏхэр цӏыхубэм зэрищтэрэ куэд щӏащ. Абы щӏэблэ-щӏэблэкӏэрэ зихъуэжащ, зыгъасэхэри зэманым елъытакӏэрэ зэщхьэщокӏ. Жыпӏэнурамэ, и творчествэр йофӏакӏуэ. Зы махуи щымыту зызэраужьыным пылъщ. Ансамблыр къызэрагъэщӏэрэщӏэжрэ зэман куэд темыкӏами, ялъэкӏащ ӏэзагъ лъагэ къагъэлъэгъуэн, цӏыхум я гум дыхьэн. Зэныбжьэгъугъэм и фестивалым и утыкушхуэм фэ тету зыкъызэрагъэлъэгъуам дамэ къытригъэкӏащ Адиихум и къэфакӏуэ дэтхэнэми. Ауэ абы къыпэмынэу йоужьэрэкӏ нэгъуэщӏ къапэщылъ концертхэм зэрыхуэфащэкӏэ Адииху цӏэ лъапӏэр зэрыщӏагъэбыдэным. Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Муслъымэнхэм я махуэщӏ нэхъыщхьэхэу Гьидымрэ Къурмэнымрэ щӏэблэм нэхъ гурыӏуэгъу ящыщӏыным, ахэр псэкӏэ къабзэу къэгъэтэджыным папщӏэ, ӏуэхугъуэ ирагъэкӏуэкӏхэм къыдэкӏуэу иджыблагъэ Черкесск дэт мэжджытышхуэм щызэхэтащ сабийхэмрэ абыхэм я адэ-анэхэмрэ папщӏэ махуэщӏ зэхыхьэшхуэ. Мыбы деж джэгукӏэ зэхуэмыдэхэр, зэпеуэхэр, нэгъуэщӏ нэгузыужь ӏэмалхэр куэду щыӏащ. Сабийхэр хуэчэфу хэтащ дэтхэнэми. Къинэмыщӏауэ, сыт хуэдэ махуэщӏым зэрыщыхабзэуи ерыскъы ӏэнэри яузэдри, къекӏуэлӏахэр ягъэшхащ. Къурмэнылми хагъэӏэбащ, ар къабыл хъунымкӏэ хъуэхъухэри куэду щыӏуащ. Сабийхэм щхьэкӏэ зэхуэтшэса дгъэджэгуну, динымкӏэ дытепсэлъыхьыну, ислъам диныр къагурыдгъэӏуэну, мы гьид махуэр сытым епха, дауэ ди диным ар къызэрекӏуэкӏыр, сытым абы теухуауэ зэхуэтшэсауэ икӏи дгъэшхэну, дгъэджэгуну, лекцэ гуэрэхэр едгъэкӏуэкӏыну ара ди мурадыр нобэ. Диныр дэ дяпэкӏэ псоми дяпэ итщи, ди сабийхэра пщэдей мы диныр зезыхьэнури зэрыцӏыкӏу лъандэрэ едгъэцӏыхун хуей, едгъэлъагъун хуей, и дахагъыр, и пэжагъыр едгъэлъагъунущи, именно гьид махуэхэм ар къыдогъэсэбэп, ахэр къагурыдгъэӏуэнуи, яжетӏэнуи, едгъэсэнуи. Июлым и пщыкӏутхум Черкесск дэт щӏэнхабзэмкӏэ къалэм и унэ уардэм и деж щызэхэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, Адыгэ Республикэм щӏыхь зиӏэ и артисткэ, эстрадэ уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Хьэрэдурэ Динэ и концерт. Абы еплъахэм хэтащ ди тезых гупри. Концертыр щӏидзэн ипэ къихуэу дызыхуэза уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэт Мамыт Ӏэдэми абы жиӏэ лъагъуныгъэ уэрэдхэр зигу иримыхь къэгъуэтыгъуейщ адыгэ зэрыс хэгъуэгухэр къапщтэмэ. Черкесск къалэм си ӏейуэ си гуапэу сыкъэкӏуащ. Илъэс куэд бжыгъэ хъуауэ сыкъэкӏуакъым. Нобэ уэрэдыщӏэ дахэхэр къыфхуэсшащ. Си гуапэ хъунущ нобэ фыкъеблагъэмэ, ди уэрэд дахэхэм фыщӏэдэӏумэ. Къафэмрэ уэрэдымрэ щэнхабзэм и гъэлъэгъуапӏэм щыщ зыщ. Си гуапэ хъунущ ди уэрэд дахэхэм федаӏуэу фыщӏэдэӏумэ. Си гуапэ дыдэщ, ауэдизкӏэ сэ мы Черкесск къалэр фӏыуэ солъагъу. Дигу къэкӏауэ нобэ дыкъэкӏуащи, нэжэгужу ныфпожьэ псоми. Концертыр къызэӏуихащ Ӏэдииху къэфакӏуэ ансамбль цӏэрыӏуэм. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, хьэбэздэс къэфакӏуэхэмрэ Хьэрэдурэ Динэрэ творческэ зэпыщӏэныгъэ куэд щӏауэ яку дэлъщ. Утыкум кърашэри фӏыщӏэ хуащӏащ абы и унафэщӏ Туаршы Амири. Зэрыпсэу концертым и гугъу пщӏымэ, Динэ и творчествэр фӏыуэ зылъагъухэр ди хэгъуэгум куэду зэрисыр зэхуэсыпӏэшхуэм цӏыхуу щӏэсам къигъэлъэгъуащ. Пшыхьым куэду щыӏуащ Динэ игъэзащӏэу цӏыхухэм фӏыуэ ялъэгъуа уэрэдхэм нэмыщӏу произведениещӏэхэри. Къыжыӏапхъэщ Хьэбэз совхозым и унафэщӏу илъэс пщӏы бжыгъэ куэдкӏэ лэжьа Арышкъуэ Къанщауэ теухуа уэрэдыщӏэр ахэм зэращыщыр. Къэрэшей-Шэрджэсым, Адыгей Республикэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым абы пщӏэ нэмыс зыхуимыщӏа, къыхуамыщӏауэ зыри щыткъым. Мы уэрэдыр и бгъущӏ щыхъум щыгъуэ сценэм щыжаӏа уэрэдщ Шэрджэс Хьэбэз щыщ хъыджэбз цӏыкӏу, ауэ сэ къэзгъэщӏэрэщӏэжауэ нобэ тыгъэ хузощӏ Къанщауэ, Алыхьу дыкъэзгъэщӏам ахърэт нэху кърит. Къанщауэ адыгэм ди щауэу диӏа Алыхьым тыншыпӏэ кърит, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Жыпӏэ хъунущ мы концерт гуапэр нэхъыжь гъэлъэпӏэнымкӏэ къыхэжаныкӏауэ Куэшхьэблэ щыщ лэжьакӏуэшхуэу щыта нобэ жьыщхьэ махуэу къуажэм дэс Мамыжь Саид иджы дыдэ илъэс бгъущӏрэ щэ зэрикъуам и щӏыхькӏэ Динэ и зы уэрэд хуигъэфэщащ, езыри утыкум ирашэри артисткэм къыдэфащ. Апщӏондэхукӏи цӏыхуу щӏэсар нэхъыжьым и цӏэкӏэ зэфӏэту ӏэгу хуеуэу къагъэфащ. Куэд щӏауэ концертхэм хуэзэша цӏыхум ӏэгуауэшхуэ хуаӏэтащ Динэ и гъусэу къэкӏуа адрей артист цӏэрыӏуэхэми. Апхуэдэу и лирикэ уэрэд дахэ дыдэхэр жиӏащ Мамыт Ӏэдэм, фэтӏэрпӏ еуэнкӏэ, къэфэнкӏэ хуабжьу щӏалэ ӏэзэ Теувэжыкъуэ Руслан, уэрэдхэр, гушыӏэхэр жызыӏэ концерт егъэкӏуэкӏ Мысрокъуэ Рустам сыми. Къуажэхэм щхьэкӏэ иуса уэрэдхэр хуабжьу цӏыхубэм яфӏэфӏщ. Нэхъ къыхэзгъэщыну сыхуейр лӏыхъужьым щхьэкӏэ иуса уэрэдыращ. Хуабжьу дигу ирихьащ. Зэгуэр мы артистхэм я зыкъэгъэлъэгъуэкӏэм еплъахэм куэдрэ ящыгъупщэжкъым зэхахар. Фӏыщӏэ ирыхуащӏащ ӏэгуауэшхуэкӏэ артистхэм я номерхэм. Динэ жиӏэхэм ящыщу дэнэ лъэныкъуэкӏи цӏыхубэм фӏы дыдэу илъэгъуа Си Блэшэпсынэ уэрэдымкӏэ концертыр зэхуащӏыжащ. Къардэн Заремэ, Мэлыхъуэжь Олег сымэ Къэрэшей-Шэрджэсым къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, адыгэбзэкӏэ ди программэхэм пытщэнущ дакъикъэ зыбжанэ текӏмэ. Абдеж фыщеплъыфынущ Ӏэдииху къэфакӏуэ ансамблым и унафэщӏым дедгъэкӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэм, шеймыуэ кхъуей зэрыхахым и зы ӏэмалым, нэгъуэщӏхэм. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр ищхъэрэмкӏэ къыпхихунущ метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэшх мащӏэ къыпхидзынущ. Махуэм и хуабагъщ градус тӏощӏрэ щырэ, жэщым градус пщыкӏубгъу. Хьэбэз нобэ махуэм градус тӏощӏрэ зыкӏэ щыхуэбэнущ, жэщым иӏыгъынущ градус пщыкӏуий, къешхынущ уэшх мащӏэ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр дэкӏуеинущ градус тӏощӏрэ щыкӏэ, жэщым градус пщыкӏубгъу иӏыгъынущ. Черкесск и дежи нобэ пшэр техьэ-текӏщ, махуэм градус тӏощӏрэ щыкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏубгъу хуабэу иӏыгъынущ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2 96 58. Категория 0+.